wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baitihi tahirin syai'ulillah lahum al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yarau kaifa yubdi'ullahul khalqa thumma yu'iduh. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'al khalqa. Thumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah. Inna Allaha 'ala kulli syai'in qadir. Awalam yarau apa to ora padha ningali apa to ora padha ningali sapa alazin lafat yarau niku bilyai kelawan wajah siji bisa den waca kanthi ya wata ilan tak qiraah dewek awalam yarau, qiraah sab'ah yang lainnya awalam tarau. Ayang zuru tegese padha ningali sapa alladzin kaifa kados pundi. Maksud alladzina itu di sini tasih keterangan sing ndeingi khitabe marang kaume Nabiullah Ibrahim alaihissalam sing ora gelem nyembah Allah nanging nyembahe berhala. Nang kono nang dhuwur ayate ta'buduna min dunillahi ausanan. Beberapa berhala mereka menyembah selain Allah, menyembahnya peribadatannya itu berhala. Wa takhluquna ifka, membuat kebohongan. Nah, proses untuk dhewekon iman marang Gusti Allah itu salah satunya untuk yarau kaifa yubdi'ullahul khalq. Kaifa kados pundi yubdi'u ndadekake kawitan sapa Allahu Gusti Allah. Al khalqa ing makhluk. Wa utawi yubdi'u iku bidomi awali kelan dan waca domah awali yubdi'u wa kuri alan dan waca apa bifat khifat yubdi'u min bada'a mustaq sangka lafat bada'a wa abda'a iso mati loro muja sulasi mujarad kalih mazid nggih saged. Inilah luase tafsir Al-Quran bimakna ayyukhliquhum kelawan arti gambare yento ndadekaken sapa Allah ing khalaq ibtidaan ing dalam kawitane sumahwa tumuli utawi Gusti Allah iku yu'iduhu balekake sapa Allah ing khalaq ail khalqa tegese balekaken ing makhluk kama bada'ahum kaya oleh ngawiti sapa Allah ing khalaq. Inna zalika temen setune mengkono-mengkono madzkur ail madzkur tegese pira-pira barang kang den tutur minal khalqi saking penciptaan al awal kang nomor pertama penciptaan manusia wasani lan kang kaping pindho pengembalian manusia lagi
Allah menurut ing atase Gusti Allah iku yasirun kang dadi gampang. Fakaifa kalau sudah tahu seperti mekaten, fakaifa mongko kados pundi yungkiruna padha ngingkari, fakaifa yungkiruna mongko fakaifa mongko kados pundi yungkiruna padha ngingkari sapa alladzin ashani ing dawuh kang kaping pindho, maksudnya sing dikembalikan lagi sumayu itu. Jadi pemahaman-pemahaman orang yang enggak iman itu ada beraneka ragam. Salah satunya yang dicontoh nang Al-Qur'an di sini, mereka-mereka yang tidak meyakini Allah, bahwa Allah wa Rabbul Alamin, mereka itu tidak meyakini bahwa Allah itu mampu mengembalikan. Wis mati dipendem, akhirnya tinggal belulang, daging wis dipangan set dan lain sebagainya. Nah, terus menganggap bahwa Allah itu nggak mampu mengembalikan mereka ke proses awal lagi. Akhirnya ini berkembang, akhirnya orang ngandel karo anane dina kiamat, hari akhir. Mulane rukun dari iman nomor 4 yang banyaknya ada 6 gue, al-iman biyaumil akhir, mengimani hari akhir. Itu katanya kepenak, tapi prakteknya sulit. Kalau zaman dulu suraka selain Allah gue berhala ya. Sekarang surakanya Allah itu bukan berhala bagi kita, bagi milenial sekarang. HP motor sawah, nah wadon ya lanang kan nanti, nah lanang ya wadon, itu suraka lillah. Karena makna yang terkandung dari suraka itu merasa ada kekuatan selain Allah. Mulanya nek cara tauhid, cara Syekh Izzuddin Ibni Abdissalam, kategori inti dari tauhid itu adalah kita harus meyakini bahwa Allah lah huwa an-nafi' wal dhar, yang memberi kemanfaatan dalam segala hal mung Allah, wal dhar, dan yang memberi kemudaratan juga Allah. Semisal yang kubu sebelah mengatakan bahwa wah ziarah kubur itu musyrik ya, karena menyembah selain Allah. Saya kira tidak hanya aku ya cocok dengan kata-kata itu. Kaum sebelah, Wahabi sebelah mengatakan orang Jawa itu ubadul kubur, penyembah para kuburan. Oke, pancen benar. Nang kuburan orang soleh dikit wis rame banget ya. Nah, tapi kalau di Timur Tengah atau di negara-negara Islam lain biasa-biasa saja. Saya dukung dengan catatan. Ini harus diluaskan. Tidak hanya ziarah kubur itu musyrik, menyekutukan Allah. Kita makan meyakini bahwa yang membuat kenyang itu adalah sega, itu musyrik Ustaz. Wah. Kita meyakini bahwa kita memakai pakaian, bahwa yang menutupi ini pakaian bukan atas kekuatan Allah, itu ya musyrik. Aku memukul orang lain, akhirnya dampak pukulan saya itu menyakiti orang lain, baik secara fisik atau dalam hati. Akhirnya dipukul lara, yang menciptakan lara itu saya. Itu juga
musyrik. Repot ya kan? Jadi nek Wahabi mengatakan musyrik mubadil kubur, isi kecil. Kalau menganggap bahwa kekuatan ada di HP, ada di lampu ini semisal, itu juga musyrik. Berarti benar dawai Syekh Izzuddin Ibni Abdussalam, hakikat dari tauhid pengesaan itu adalah menolna. Jadi kita artinya dari di nolna aja. Kepasrahannya luar biasa. Marang urusan Gusti Allah. Mulanya disindir nang kene nang Al-Qur'an, nang surat Al-Ankabut. Apakah kalian tidak berpikir? Apakah kalian tidak melihat? Jadi tuntutan Al-Qur'an itu adalah wakeh banget kata-katanya dewek iki kon berpikir. Afala yang zuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Kon melihat kan ya proses terciptanya onta. Ya enggak hanya onta tok, wedhus sembarang, sapi sembarang, singgo kurban ngono kira-kira kan. Nang kene awalam yarau. Apakah kalian juga tidak melihat? Redaksi lain afala taqilun, afala macam-macam. Berarti aslinya nek dhewek gelem mutolangah Quran tenanan, gelem ngaji Quran tenanan, kita tidak membutuhkan guru aslinya. Pengen ngalim itu orang butuh guru. Nek cara versi menurut saya, nek pengen ngalim itu aslinya nek cara Al-Quran itu tidak perlu guru. Ini dikembangkan nang ngilmune Nabiullah Isa alaihissalam. Nang kitab kitab Muraqil Ubudiyah. Nabi Isa itu bisa mencapai adab yang luar biasa, bisa punya mukjizat yang luar biasa, bisa menyembuhkan orang yang kena baros, cara juzam, bisa menghidupkan orang yang mati, cara segi ya mungkin bisa menemukan virus corona ya. Nabi Isa itu punya ilmu, punya adab yang luar biasa. Apa punya guru? Tidak punya guru. Tapi ilmu nih Nabi Isa itu diambil anil mukawwanat dari alam semesta ini. Jadi deke Nabi Musa itu nek wong melihat maling, wong nyolong, akhirnya digebuki ya. Oh, berarti nyolong ora apik. Ini sudah jadi guru. Akhirnya beliau gak nyolong. Ini metode yang dikembangkan Nabi Isa. Quran juga marai kayak ngono, dheweke aja dela-dela takon ngono ya. Kon mikir, lihatlah proses. Jadi nek kowe mangani ayam itu dia karo nyawang-nyawang etok-etok tafakur. Tapi pas dolanan cawadon ya aja kayak ngono ya, karo takon kacau ya. Menen awalam yarau dewekon melihat untuk membangun keimanan, penciptaan, proses penciptaan. Allah menciptakan kita yang dulunya kita tidak ada jadi ada saja mampu, apalagi mengembalikan yang sudah ada menjadi ada lagi. Sangat mudah sekali, sangat kecil. Mulanya ini dikumpulkan lafaz alhamdulillahi rabbil alamin. Mulanya para ulama salaf makna ini sekabehane puji kang patang perkara. Patang perkara ini banyak orang sing ora gelem, nggak bisa ijawantahkan menafsiri ya. Patang perkara kuwi ya khudus alal khudus, khudus alal qadim, qadim alal qadim, qadim alal khudus. Itu biyen dewek nggak ada, terus diadakan. Ini namanya qadim alal khudus. Setelah ada, kemudian kita ditiadakan lagi oleh Allah, mati kan? Itu namanya khudus alal qadim. Setelah kita diadakan lagi, setelah kita tidak ada, akhirnya diadakan lagi. Khudus alal khudus nih, kita baru jadi baru lagi. Akhirnya
kita hidup abadal abadi. Sing nang neraka yang nang neraka selawase, sing nang surga yang nang surga selawase. Iki wis tercakup nang makna alhamdulillahi rabbil alamin. Kon memupuk, intinya iki kon memupuk keimanan. Sungguh perkara itu sangat mudah bagi Allah. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'al khalq thumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah innallaha ala kulli syai'in qadir yu'adzibu man yasha' wa yarhamu man yasha' wa ilaihi tuqlabun. Qul dawa sapa sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siru padha lumaku sapa sira kabeh. Nah, tadi suruh melihat. Ketika melihat enggak bisa, karena akeh penggawean, refreshing. Siru kon lumaku. Berarti ora kon golek ilmu lho ya. Nang Al-Qur'an iki penak kon jalan-jalan, weekend jalan-jalan. Siru fil ard, dalam bumi. Bumi itu ya Eropa, bumi ini Gusti Allah. Jadi nek wis duwe duit ya jalan-jalan nang Thailand aja nang benda wae. Kira-kira. Qur'an iki mantap. Siru fil ard, dalam bumi ini Gusti Allah. Fangzuru, tapi jalan-jalannya harus punya nazar. Mongko ningalono sapa sira kabeh kaifa kados pundi bada angawiti sapa sira kabeh, bada angawiti sapa Allah al khalqa ing makhluk. Liman marang wong kana kang ana sapa man ana iku qablakum ing dalem sedurunge sira kabeh. Wa matahum lan mateni sapa Allah ing mangkana qablakum. Sumallahu tumuli utai Gusti Allah iku yungsiu. Sumallahu utai Gusti Allah iku yungsiu nukulaken sapa Allah anas ata kelawan nyukulaken temenan al akhirat kang akhir. Maddan wa qasran ma'a sukunisin. Halatan waca mad wa qasran lanten waca cendak ma'a sukunisin sertane sukunisin. Wajah qiraah lain ya. Innallaha tamanna Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji iku qadirun zat kang kuwasa wa minhulan iku setengah saking al-qadir kuasane Gusti Allah al-bad'u dawi ngawiti kedadiane makhluk wal i'adah lan balikake kedadiane makhluk yu'azzibu niksa sapa Allah man ing wong yasa'u kang ngersaken sapa Allah ta'dzibahu ing nyiksa man wa yarhamu lan melasi sapa Allah man ing wong yasa'u kang ngersaken sapa Allah rahmatahu ing melasi man wa ilaihi lan marang Gusti Allah tuqlabun bakal den baleake sapa sira kabeh ai taruduna tegese padha bali sapa sira kabeh wa ma antum lan ora ana utawi sira kabeh iku bimu'jizina pira-pira bisa kang ngapesaken kabeh rabbakum ing pangeranira kabeh ngan idrakikum saking oleh nutupine sapa enang sing mana niki wa fi mana akhir saking oleh nemu sapa sira kabeh sira kabeh ora bakal iso ngapesaken ngalahne Allah fil ardi ing dalam bumi fil ardi ing dalam bumi wala fis sama lan ora ing dalam langit wa kuntum fiha
lau kuntum lamun tono sapa sira kabeh ana iku fi ing dalem arat aila tafutunahu tegese ora padha bisa ngepetaken sapa sira kabeh ing Allah wa malakum lan ora ana utawi wa malakum min dunillah wa malakum lan ora ana iku tetep kedue sira kabeh min dunillah saking saliyane Allah ay ghairi tegese saliyane Allah min waliyin uta kang nulungi yamna'ukum kang nyegah sapa wali ing sira kabeh minhu saking Allah wala nasir lan ora kang tegese nulungi yang surukum kang nulungi sapa nasir kum ing sira kabeh kum ing sira kabeh min azabi saking siksane Allah Subhanahu wa taala. Gini cara kula ki mantep ngepol nih. Yang pertama itu awalam yarau. Yang kedua apa? Awalam yasiru ya. Ketika kita melihat orang-orang yang mungkiril ba'as, tidak mengakui adanya hari kebangkitan, iki dikongkon nang Gusti Allah kon jalan-jalan. Pertama melihat, nek melihat nggak ada kemanfaatan, nggak paham bae. Iki dikongkon nang Gusti Allah kon siru fil ard, kon refreshing, kon jalan-jalan. Mulanya sekarang nang sekolah-sekolah atau nang didi pasti ada istilah study tour ya. Kadang dibungkus dengan wisata religi. Itu ya konsep ujare modern tapi kuno. Saya kira kuno. Soalnya konsep awalnya dari siru fil ard. Kalau dalam tafsir siru fil ard Qul siru fil ard ini perintah Allah marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad disuruh oleh Allah untuk memberi informasi terhadap orang-orang yang tidak mempercayai adanya Tuhan. Baik kaum orientalis atau orang yang ateis yang tidak mempercayai adanya Tuhan, itu disuruh untuk mendakwai. Dengan cara apa? Musyahadah, melihat alam iki, alam raya iki kan melihat bagaimana Allah mengatur ekosistem alam kok terjaga, bagaimana Gusti Allah ngatur airnya, kok kersane eleh udan kok mangsan-mangsan ngene ya. Ora jajal seminggu udan, wah ya kelep kabeh ya. Itu kan kalau menurut kita mengikuti teori Big Bang, yang bumi itu tercipta dengan dirinya sendiri atau karena hasil ledakan. Akal yang sehat itu nggak akan menerima. Nah, semisal lampu ini atau buku ini atau kitab niki, kita dipercaya, akal dipercaya untuk meyakini bahwa buku ini ada di sini karena hasil dirinya sendiri, ujuk-ujuk anak. Ini kan akal nggak mau menerima. Anane buku ini kalau salimatal uqul, akal yang normal yang dapat menerima kebenaran, akal itu pasti ya nggak mungkin ini buku ada di sini, pasti ada yang meletakkan di sini. Siapa yang meletakkan? Aku kan, al-fa'ilnya. Sebelum saya pasti ada proses dicetak di situ ya, percetakan. Sebelum itu harus bikin kertas dulu dari songko
kayu, wit-witan. Sebelum itu harus bikin pabrik indesit, pabrik kertas ya. Wah, membutuhkan ribuan tangan. Jadi yang ada di hadapan kita, semisal cara konsep Imam Ghazali, satu pulpen saja. Iki nek wong sing alim gor lantaran pulpen iki sudah di makrifat. Karena dia sadar bisa di hadapannya ini karena ini membutuhkan ribuan tangan. Dari ribuan tangan inilah di situ ada saling ta'awun, tolong menolong. Wakil banget. Maka dari itu nek wong sing salimatal ukul, akalnya sempurna, akalnya itu bisa menerima kebenaran, ini nggak percaya dengan teori-teori itu. Genah-genah iki pasti ada yang membawa, ada yang buat. Ini hanya iki loh, kecil, remeh. Bagaimana alam semesta ini ada, bagaimana alam semesta ini tercipta. Ini pasti ada kekuatan yang luar biasa yang menciptakan ya. Pasti ada, ini nggak mungkin berdiri dengan dirinya sendiri. Nah, kalau ngono teori-teori itu sudah lumpuh, nggak dapat diterima. Kalau benar-benar gelem mikir, li'annal uqul muttarratun ila qabulil haq. Pancen kalau akal itu belum terdoktrin dengan pikiran-pikiran lain, anutan. Jadi semisal akal itu nggak terdoktrin dengan pikiran-pikiran lain. Ini namanya falsafat. Ini ilmu kalam ya. Kalau akal itu tidak, kalau akal belum terdoktrin atau belum terkontaminasi oleh pikiran-pikiran lain, secara pasti akal itu pasti akan menerima kebenaran. Karena kebenaran itu adalah absolut. Wong itu mengakui semua. Orang itu mengakui bahwa api itu panas, mengakui semua. Seandainya ada orang mengakui api nggak panas, itu ya mungkin ada kelainan, ya. Itu kebenaran bahwa alam semesta ini membutuhkan sang pencipta. Aslinya akal itu menerima, tapi ada orang-orang, golongan-golongan yang di situ mengatakan mungkirul ba'as, orang-orang yang mengingkari akan dibangkitkan lagi kita. Setiap amal akan dimintai pertanggungjawaban, baik amal buruk ataupun amal baik, atau amal soleh atau amal syar, amal buruk ataupun amal soleh, ini pasti diminta pertanggungjawaban. Sekecil apapun, cara istilah Al-Quran, sedzarroh, seatom kecil apapun, caranya, ngerentek elek, ngerentek apik, ini akan ditakonin Gusti Allah. Ya, kita kan meyakini, meyakini itu saja kan berat. Meyakini, tapi walaupun derek maksiat, ahli maksiat, dia tetap ngakoni lah. Ben kelebu iman kan ya. Soalnya ilmu kalam, ilmu sulit. Banyak orang dalam pemahaman ini, ilmu tauhid ini, zalla, tergelincir dalam ilmu tauhid, ilmu falsafat, ilmu kalam ini. Aqdamu aksaris salihin. Orang soleh-soleh saja tergelincir. Orang soleh loh. Pertanyaannya, kita soleh belum? Kan belum ya. Sing soleh wae salah, apa maning ora soleh. Nah, dewek orang ngaji ya, terus kepiye. Maka dari itu kita setiap detik aslinya kita membutuhkan ilmu supaya kita itu terus berkembang. Mulanya saya sering ngomong, orang itu pintar, orang itu akan terus pintar selama dia masih mau belajar. Sehebat apapun, sepintar apapun orang, kalau dia sudah berhenti belajar, maka secara otomatis dia akan jadi bodoh. Jadi nek wong bodoh, gelem belajar, iki ada kemungkinan pintar. Tapi nek wong pintar wis ora gelem ngaji, ora gelem belajar, jelas bodoh.
Karena ilmu itu berkembang. Semua ilmu berkembang kecuali ilmu satu, tauhid. Tauhid itu ora iso diudik-udik. Cara ilmu itu ada ilmu nadaj, ilmu yang sudah matang. Ilmu sing wis mateng. Tauhid itu wis mateng. Gusti Allah ki siji wis ora oleh diudik-udik. Siji setengah. Enggak bisa. Itulah ilmu tauhid. Bismillahirrahmanirrahim. Yu'azibu man yasha wallazina kafaru bi ayatillahi wa liqa'ihi ulaika ya'isu min rahmati wa ulaika lahum 'adzabun alim. Wallazina utai wong akeh kafaru kang padha ngufuri sapa alladzin bi ayatillah ing pira-pira bukti kekuasaane Allah wa liqa'ihi lan berjumpa kalian Allah ayat Quran ayat Allah menika ditafsiri kanthi Al-Qur'an wal ba'si lan tangi sangka kubur wal ba'si lan tangi sangka kubur iku ulaika utai samudayane mengkono-mengkono alladzina kafaru iku ya isu megot sapa alladzina kafaru min rahmati saking rahmat ingsun. Tafsirane rahmati menika ai jannati tegese surga ingsun. Wa ulaika tasamudayane mengkono-mengkono alladzina kafaru iku lahum iku tetep kedue alladzina kafaru azabun utai siksa alimun kang den larakake aimu alamun tegese kang den larakake. Orang-orang kafir yang mengingkari bukti adanya Allah, hakikat orang-orang tadi nang istilah Al-Quran yaisu mir rahmati, mereka-mereka itu orang-orang yang memutus tidak mau kembali ke rumah asalnya. Rahmati itu tafsirannya aijan jannati. Umay dheweke aslinya surga lho Om ya. Tempat asal kita sampean aslinya pundi? Kula surga. Nah, benda keren. Aslinya punya man, surga. Rumah sampean surga. Manusia itu bukan tempatnya di aslinya. Manusia kuwi omahe iki udah nang kene asline. Rumah menungsa kuwi ya nang surga. Mulane ada hadis, walaupun ini hadis dhaif, kun fid dunya ka'annaka gharib aw abiru sabil. Nang dunia ki karena kita rumah kita di surga, akhirnya karena ada Nabi Adam coro sarengat melakukan kesalahan, nek hakikat tidak. Soalnya mimbabi hasanatil abrar min hasanatil muqarrabin sayyatul abrar napa diwalik. Akhirnya Nabi Adam diturunkan di bumi. Lah Allah memberi dua jalan, ada yang ke surga dan ada yang ke neraka. Dheweke asline iki alamatnya surga. Kita itu alamatnya surga. Kita bisa kembali enggak masalahnya? Sajane nek wis ngerti alamatnya enggak usah ngaji bareng asline ya. Langsung bae ngono lah. Nuju-nuju ora kesuwen wong-wong sing enggak mengimani Allah, enggak beriman kepada Allah, itu hakikatnya enggak mau kembali ke surga. Hakikatnya dia enggak mau kembali rumahnya. Tapi ya mayoritas itu rumah kita surga. Nek cara Gusti Nabi, hiduplah di dunia itu seperti kamu orang dalam bepergian.
atau hanya kamu itu hanya mampir sajalah. Jadi semisal tujuan kita songko dari Majenang ini arep nang Surabaya, mampir nanti di Solo, transit di Solo, nang terminal Solo aja betah, soalnya nang kono tuh umay dewek Surabaya aslinya, ya wis. Malah kadang-kadang sekarang wis perjalanannya jaraknya jauh, mampire nang Solo suwe banget, malah gawe rumah nang Solo. Padahal rumah aslinya bukan di Solo, aslinya di Surabaya. Pasti dia diusir dari Solo, semisal diusir dari Solo, tempat tinggalnya di Surabaya, tapi malah dia gawe rumah nang Solo, dicor bisa numai. Padahal dia hakikat itu ditinggal. Iki secara logika, secara pikir iki sajane wong gemblung apa kira-kira ke omah genah-genah dek manggone nang surga, alamat kita di surga, tapi kok gawe nang dunia kok omahe dicor-cor, merasa ibaratnya nang dunia kita ibaratnya Solo. Kok mampir kok kebetahan akhirnya. Mampir jenengane wong mampir kan sedela. Nah, kesuwen kan dadine ora mampir ya. Mampir ngene batire. Nek kesuwen sahibul bait pegel ora. Ya pegel lah. Jangan puncake mampir ngenteng-entengi beras wae. Nah, secara logikane kayak ngene kae. Kita harus sadar, tapi untuk mengembalikan bahwa kita itu aslinya rumah surga, sehingga kita meyakini bahwa Allah lah yang menciptakan kita, asal rumahnya kita surga, asal dewek nang Surabaya, kok akhirnya nang Solo mampir kok suwe banget nang kono. Ini kan kebodohan ya sini. Bodoh sing nemen banget nih. Oh, pemaning wong wis ora gelem berbagi, baik berbagi ilmu, berbagi kemanfaatan, kan parah kan. Wallahu a'lam bishawab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yarau kaifa yubdi'ullahul khalqa tsumma yu'iduhu. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'al khalqa thumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah. Inna Allaha 'ala kulli syai'in qadir. Yu'adzibu man yasha'u wa yarhamu man yasha' wa ilayhi tuqlabun wa ma antum bimu'jizina fil ardi wala fis sama' wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Walladzina kafaru bi ayatillahi wa liqa'ihi ulaika ya'isu min rahmati wa ulaika lahum 'adzabun alim. Taqabbal bisiril Fatihah. A'udzu billahi